Halo guys, halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku mau aktivitas pagi. Ini ya nggak pagi-pagi banget sih ya, lumayan udah agak jam 8-an kayaknya. Ini aku lagi di kandang. Aku mau nyuci kandang kucing guys. Sambil dede aku pakai masker karena biar enggak huwe-huwe. Karena ini tuh agak kotor yang di bawah, jadi aku bersihin gitu. Kita cuci ininya dulu. Ini aku pakai sabun. Pakai sabun pencuci piring. Kandangnya tuh ada 2. Ini kalau yang kayak kawatan kerenjangnya itu aku pakai kain ya guys, nggak disikat.
Kok wiri iki ngekakne apa nih to? Kok malah mati? Kunci tuh. Akhirnya selesai juga. Kalau ini tinggal kita jemur aja. Terima kasih yang udah nonton video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Saya